Mi tin ku sa bisa ku e komunikado no ta partido a sak'el, pero ta Rolanda Helburg Mackay a saka e komunikado i lokual ku señor Shina Shu a pretendé den sala di raad ta ku Partido Demokrat su frakshon, anto el a menshoná mi nòmber spesífikamente. Rolanda Helburg Mackay tambe a toka parti na e trainingnan ku Oscar Carrillo a bin ta duna e partido di MPB. Gratuitamente, mi tin ku bisa esei tambe sierto. Mi no sa di diferente training, pero ami a toka parti na uno so. Esei tabata bou di invitashon di mi ex kolega deputado Nina Den Heyer i e propio señor Shinashu. Nan mes a invitá mi, anto mi a partisipá solamente na un training. E tabata un training pa siña bo ku kiko ta polítika i vooral e tres P'nan ku nan a bin ta propaganda, ku ta polítika no ta plaka, prestigio i poder. Nos no ta kontra di ningun training, pasobra nos tambe komo Partido Demokrat tambe ta duna training na nos miembronan. Anto mi tin ku bisa ta lokual ku ta e kon e manera ku e meneer aki a wòrdu tumá ku un ovo, a wòrdu tumá ku un ovo pa 66 mil, no? $66 mil ku ta plaka di pueblo, el a wòrdu tumá pa paga. E meneer tampoko no tin un problema, pero e manera ku e kos a bai rondó, komo ta tum'é, pasobra na momento ku bo ta bai tuma un hende den servisio asina den gobièrnu, e mester ta públiko. Nos bisa e mester ta un aanbesteding, un destaho públiko. Pa medio di un destaho públiko, bo ta hasi open, bo ta duna tur hende fair chance. Anto mi ta bisa ta straño ku na Boneiru mes, nos mes, mi sa ku nos tin hopi hendenan kapas, di kon no ta un hende di nos mes di Boneiru ku si ta kos di kultura, ken mihó pa konosé bo kultura ku no ta bo hendenan? Esei mi a haña bia pasá den e training, pero mi no ta konosí si e ta pa ku e asuntu di kultura tambe, pero ta esei el a wòrdu tumá pa duna na e empleadonan di gobièrnu. Bo sa si, pasobra mi ta bisa e ta un parti di e issue, no? Pasobra mi ta bisa mi ta lamentá, pasobra mi konosé señor Chinashu no awor aki, for di mucha. Es mas, nos bai skol huntu for di lagere school i nos tin un bunita amistat. Mi konosé tur su hendenan, anto mi ta haña jammer ku pa e ta bai hasi polítika, bo sa, saka mentira, anto gaña algu ku sin base. Mi ta haña esei masha masha mas di lamentá mes. Anto mi a bisa ku mi no ta asept'é, pasobra bo no por bini, mi sa ku den raad bo por bisa loke ku bo ke, bo ta papia, bo ta insinuá loke ku bo ke, pasobra bo no por wòrdu vervolg. Ami òf kualke otro di e miembronan di raad, deputado, ken ku drenta den e sala ei, nan por papia loke ku nan ke, nan no ta wòrdu vervolg. Anto mi ta bisa, anto bo ta bai ei den e sala, bo ta menshoná mi nòmber, siendo ku mi no ta presente, lokual ku mi ta haña ta un akto di kobardia, pasobra mi no t'ei pa mi defendé mi kurpa. Anto bo ta bisa esei, anto ku m'a bisa ku mi no ta aseptá. Mi ta kere mas bien ku señor Shinashu tabata kier manera bisa ku Partido Demokrat, frakshon di Demokrat, spesialmente Rolanda Helburg Mackay, tambe a partisipá den e training aki, anto hasiendo manera ku lokual ku nos ta trese dilanti, ku nos tambe ta toka parte, anto mustra manera ta nos ta esun ku ta bin tira piedra skonde man, kaminda ku no ta asina. No, e training nan pa ku Eilandsraad nos no tin problema, ni pa ku partido. Pero si mi sa ku esaki ya ta un, kon ta bisa, un les, e ta un les. So, na momento ku bo bai partisipá na un training, anto e tempu ei mi no tabata ni afiliá na ningun partido, no? Mi no tabata afiliá na Partido Demokrat, mi no tabata afiliá na partido MPB, ni UPB, mi no tabata afiliá na ningun partido. Dus mi ta bisa wak training semper ta bon, al contrario nos partido mes ta boga, nos ta boga pa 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 pone mas sèn riba begroting pa nos pa nos ambtenaarnan, nos aparato publico nos haña nan training pa nan haña nan conocimentonan. Al contrario nos ta full eens cu esey, pero si bo ta bay bo ta bay un hende ta participa na un training anto despues bo ta bo ta e ta resulta asina aki. Ku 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 nan ta bin hasi sierto fechoria anto despues bin buska abo pa pa tapa lokual ku nan hasi, esei si mi no ta di akuerdo kuné. Anto es mas mi tin ku bisa, lokual ku a pasa ku mi gayando riba mi persona, mi no ta haña esei ta e krimen di mas grandi. E krimen di mas grandi ta ku kon bo ta konfia un hende asina aki? Bo ta bira un hende inkonfiabel i gobernashon ta na peliger. E ta na peliger. Pasobra kon kon ora ku un hende hasi algu kon bo por sa ku ku tin seriedat òf e ta bèrdat? Esei ta mi mayor preokupashon tambe eigentlik. Mi no tabata presente, mi tabata afó na Isla Riba pasobra mi trabou ta mi ta duanero, mi tin 28 aña kaba den servisio di duana. Anto mi tabata na Isla Riba pa duna un training. Ta p'esei mi bolbe bisa mi ta haña un alto di kobardia pasobra mi no tabata presente i i ta benta nòmber di hendenan ku no ta presente kaminda ku bo no por defendé. Den un kombersashon telefóniko, Castillo na su turno a deklará ku e no ta komprondé e konsternashon i ku a sigui prosedura regular ora a selektá su persona. Castillo a desmentí e montante ku ta sirkulando unda el a indiká ku el a kobra 43 mil dòler eksklusivo gastunan di biahe. Tabatin tres kandidato unda e oferta di Castillo tabata esun mas abou. Castillo lo keda selektá pa bin reforsá funshonalidat di managernan den aparato públiko pa un periodo di 6 luna. Aki mester adresá e kultura korporativa di e aparato pa esaki funshoná mas mihó.